Helo, Lara Catrin, dwi yn actores ac yn gyflwyn wraig, ac yn ddiweddar fe sy'n cyflwyno cyfres o'r enw Caru Siopa, cyfres sy'n pwysleisio pwysigrwydd prynu yn ail law, ail wampio ac ail greu dillad. Felly, pan nes i ddarganfod chydig wythnosau yn ôl bod yna un peth dwi fwy yn lai'n gwisgo'n ddyddiol bellach ddim yn wardrobe i, yn hytrach na mynd allan y prynu, nes i feddwl, reit, dwi am greu un. Be dwi'n sôn amdano fo? Mwgwd. Ac yn hytrach na bod yn hunanol, o'n i'n meddwl swn i'n rhannu efo chi sut i wneud mwgwd. Ni fyddwch chi angen hen ddilledyn, hen orchydd gobennydd, pipe cleaners, rhymyn beindio, pinnau, siswrn, edau, top mesur, darn o bapur 10 modfedd wrth 7 modfedd a hanner, darn o bapur 7 modfedd wrth 5 modfedd a hanner, a haearn smwddio. Gan ddefnyddio'r papur lleia, torrwch 2 ddarn o'r hen orchydd gobennydd. A gan ddefnyddio'r papur mwyaf, torrwch 1 sgwar o'r hen ddilledyn. Cymerwch y sgwariau lleiaf a plygwch un ochr drosodd 2 waith cyn ei smwddio a'i wnïo yn ei le. Gnewch hyn gyda'r 2 ddarn. Yna, hefo'r patrwm yn pwynt y teg ata chi, rhowch y 2 darn bach ar ben y papur patrymog a'i gnïo yn ei lle, gan wneud yn siŵr bod y seams yn y canol. Yna plygwch yr ochrau allan i smwddio ac yna ei troi drosodd eto a'i smwddio eto. Yna, rhowch y pipe cleaner yn y plyg rhwng y 2 ddefnydd, cyn ei wnïo yn ei le. Bydd hyn yn caniatáu i'r mwgwd ffitio'ch trwy'n chi'n braf. Gan wneud yn siŵr bod y pipe cleaner yn y top, bydd angen i chi smwddio 3 pleat mewn i'r defnydd. Yna trimiwch yr ochrau, cyn plygu bob ochr fewn 2 waith a'i gnïo yn ei lle. Plygwch yr rhymyn beindio dros ochr hiraf y masg, cyn pinio canol y masg i ganol y rhymyn. Gwniwch holl ffordd ar hyd y rhymyn, y 2 ochr. A dyna ni, dyna sut mae creu mwgwd. A na i dynnu fo off. Rwy'n bod chi wedi gweld sut bod fi yn gwneud yn mygydau i, dwi'n mynd i reid her i chi o wneud mwgwd eich hunan. Mae yna ddilliau eraill, dwi eisiau gweld eich dillio chi, a wedyn mi fydda i'n dewis yn ffefryn, a nid yn unig fyddwch chi'n ennill teitl meistr neu meistres y mwgwd, ond mi fydd yr enillydd hefyd yn ennill £100,000. Felly gyrwch eich ceisiadau fewn ato ni, gnewch eich fideos ohonoch chi'n dangos i fi sut mae gwneud mwgwd mewn dull gwahanol. Gora'n byd os ydyn yn y Gymraeg. Dwi yn gwybod o brofiad bod dysgu iaith arall yn anodd. Nes i wario cwpl flynyddoedd yn byw yn Ffrainc. Ac nes i strafhaglu a nes i wneud camgymeriadau di-ri. Ond munud ges i'r iaith arall na, nath faint o swyddi o'n i'n gallu trio amdanyn nhw ddyblu dros nos. Dwi'n meddwl bod chdi yn sylweddoli pa mor anhygoel di cael ail iaith, trydydd iaith, tan bod nhw gynnach chdi. Yndi, mae'n anodd, ond mae'n bendant werth o.